Baiklah, kita bincangkan soalan-soalan matematik yang berkaitan tentang bab 6 Fisik Form 4, cahaya dan optik. Jadi kan, belajar Form 4 kan, kalau boleh, sediakan modul kamu lah. Jika harapkan kamu sudah tuliskan jawapan di dalam modul, dan sekarang kita bincangkan macam mana dia berjalan kan, dia punya cara-cara penyelesaian. Baiklah, yang pertama yang berkaitan tentang pengiraan yang pertama merupakan kita kirakan indeks biasan. Okey, indeks biasan. Indeks biasan ini kan dia ada berbagai cara untuk cari dia lah, ataupun selesaikan soalan yang berkaitan dengan dia. Cara yang pertama, seperti yang dikatakan di sini kan, gunakan laju cahaya, okey, dalam vacuum bahagi dengan laju cahaya dalam medium. Baiklah, kita tahu kan, laju cahaya dalam vacuum mesti lebih cepat daripada laju cahaya dalam medium. Jadi contoh di sini, sebabkan ini senang kan, saya just memberikan jawaban sahaja. Vacuum itu selalunya merupakan 3 darab dengan 10 kuasa 8. Ini sudah fix lah. Laju cahaya dalam vacuum sudah fix. Jadi kan, kalau kita mau cari indeks number dia, indeks biasan dia, gunakan nilai ini, bahagi dengan nilai ini, dia dapat 1. Ini adalah bentuk dalam keadaan vacuum. Kita tengok keadaan adapun laju cahaya dalam air adalah 2.26 darab dengan 10 kuasa 8. Jadi kan, kita gantikan laju cahaya dalam vacuum, yaitu 3 darab dengan 10 kuasa 8, bahagi dengan laju cahaya dalam air, yaitu 2.26 darab 10 kuasa 8, kita akan dapat 1.33. Kemudian, dalam minyak zaitun pula, laju cahaya yaitu 3 darab dengan 10 kuasa 8, bahagi dengan laju cahaya dalam minyak yaitu 2.05 darab dengan 10 kuasa 8, kita akan dapat 1.46. Tengok semakin tumpat maksudnya kan, ketumpatan, kalau semakin tumpat sesuatu bahan akan menyebabkan indeks biasan dia, yaitu N, meningkat. Semakin tumpat, semakin meningkat. Sebab semakin tumpat, jarak ataupun laju cahaya dalam medium itu semakin perlahan. Okey, kita tengok kalau dalam kaca pula, diganti dengan 3 darab dengan 10 kuasa 8, dibahagi dengan 1.97 darab dengan 10 kuasa 8, 1.52. Tengok semakin tumpat, semakin besar indeks biasan. Intan iaitu diamond. Jadi kan, kita tengok kan, is 2.24. Jadi, apa yang berlaku dalam indeks biasan yang semakin besar, laju cahaya dalam medium berkurang, ketumpatan bahan bertambah. Inilah dia punya dia punya kepentingan ataupun isi penting dia lah. Next, kita tengok ini kita kena buat perlahan-lahan. Indeks biasan kan tadi kan sudah kita tengokkan. Cara dia kita gunakan ada berbagai cara. This is laju kan. Laju dalam vacuum bagi laju dalam medium kan. Sekarang penyiraan ataupun cara yang kedua merupakan sin I tolak bahagi dengan sin R, di mana I ini adalah dia punya sinar tujuan. Sinar tuju, incident, and this is sinar biasan lah.
Maksudnya terlipat dalam keadaan sudut. Mesti terlipat dalam keadaan sudut. Jadi kalau menurut kita tengok gambar aja yang di sebelah kiri ini, kita mesti memastikan mana kena kita simpan dalam I, mana kena kita simpan dalam R. Untuk case ini, sinar 7 adalah 60 darjah dan sinar biasan adalah 35 darjah. Sekarang kan formula dia ialah N equal to sin I per sin R. Jadi kita ganti sajalah sin 60 bahagi dengan sin 35. Okey, kita gunakan calculator iaitu sin 60 bahagi dengan sin 35. Jadi jawapannya is 1.51. 1.51. Jadi cara ini digunakan untuk mengirakan indeks biasan kalau diberikan sudut biasan dengan sudut sinar 7 lah. Number 2. Halaju cahaya melintasi sebuah medium ialah 1.6 dalam dengan 10 kuasa 8 kan. Kirakan indeks biasan tersebut. Jadi kita gunakan cara tadi kan. Gunakan 3.0 darab dengan 10 kuasa 8 bahagi dengan ini. 1.6 darab dengan 10 kuasa 8. Kita tekan calculator. Bahagi dengan 1.6 E8. So, the answer is 1.88. Ini cara dia lah. Jadi, boleh gunakan sin I over sin R. Boleh juga kita gunakan halaju dalam vacuum bahagi halaju dalam medium. Kemudian, soalan ketiga. Berapakah halaju cahaya dalam medium dengan indeks biasan is 2.2? Jadi cara dia sebab indeks biasan adalah 2.2. Jadi kita ganti sajalah kan. Dengan formula halaju cahaya di udara ataupun di vacuum di atas dan di medium adalah di bawah. Jadi kita ganti dengan N ini diganti dengan 2.2. Kemudian halaju cahaya ini diganti dengan 3.0 darab 10 kuasa 8 dan ini halaju cahaya dalam laju dalam medium kita simpan. Kemudian laju dalam medium itu kita gunakan 3.0 darab 10 kuasa 8 bahagi dengan 2.2. Kita akan dapat jawapan dia. Okay. The answer is 1.36 darab dengan 1 meter sesaat. Inilah cara kita digunakan untuk mendapatkan jawapan-jawapan dia lah. Baiklah, number 4. Selain kita tengokkan ada banyak cara kita boleh digunakan untuk mendapatkan indeks biasan. Satu lagi cara ialah indeks biasan sama dengan dalam nyata bagi dengan dalam ketara. Seperti yang diajar 2 minggu yang lepas. Apa itu dalam nyata? Tengok contoh ini ya. Raja di bawah menunjukkan seekor ikan di bahagian bawah kolam berada pada kedudukan 50 cm. Inilah dalam sebenar kan. Dalam nyata. Nyata yang maksudnya dalam yang sebenar lah. Tapi kan image untuk ini, image untuk ikan yang terlihat merupakan lebih cetek daripada yang biasa. Jadi kan
Dia mau tanya berapakah dalam ketara ikan itu. So, diberikan indeks biasan air ialah 1.33. Jadi kita ganti saja. N sama dengan dalam nyata, bahagi dengan dalam ketara, diganti 1.33 di sini. Oke, sama dengan dalam nyata ialah 50 cm. Dalam ketara, tidak tahu dalam ketara. Jadi kan, kita gantikan dalam ketara ini dengan 50 bagi dengan 1.33. So, the answer is 50 dibagi dengan 1.33. Jawapan ialah 37.6 cm. Cara inilah. Okay, dalam SPM kan, kadang-kala dia juga suruh kita lukiskan gambar aja sinaran. Tengok ini objek dalam nyata. Bagaimanakah sinar dia? Maksudkan sebab kita tahu kan lukisan dia macam ini. Daripada medium yang kurang tumpat pergi medium yang lebih tumpat, dia akan dibiaskan menjauhi mendekati normal. Okay, mendekati normal. Kemudian kan, tapi kelihatan dia lebih cetek sebab dia teruskan sinaran ini akan terus kita biarkan dia sambung secara berterusan dengan sinaran pemerhati. Jadi ini adalah image untuk dalam ketara lah. Selalu juga dia dalam SPM tiada keluar dan suruh kita lukis. Baiklah, kita sudah belajar banyak cara sudah kan? Kita ulang N ini boleh dicari dengan laju. Ini dalam vacuum. Bahagi dengan laju. Ini dalam medium. Kemudian N boleh dicari dengan sin I. Bahagi dengan sin R. N ini boleh dicarikan dengan juga dalam nyata. Dibagi dengan dalam ketara. Jadi kan, kalau soalan-soalan dalam SPM ataupun exam kan, dia melibatkan ingin mencari indeks biasan, kita mesti mau tahu hubungkan untuk semua ini. So, yang akhir sekali ialah 1 over sin C, di mana C ini adalah sudut genting. Sudut genting ataupun English is critical. Okay, critical angle lah. Okay, for the last 2 week kita sudah belajarkan apa itu critical angle. Critical angle merupakan, saya ulang sedikit dalam medium yang yang lebih tumpat ke kurang tumpat, tidak ada ke arah macam ini. Di mana sudut itu disinarkan dari yang kurang tumpat, yang lebih tumpat pergi yang kurang tumpat. Okey, mesti yang lebih tumpat, ingat dia punya stage mesti lebih tumpat. Pergi yang kurang tumpat. Kurang tumpat. Dan kita tahu kan, yang lebih pergi yang kurang, dia akan menjauhi normal. Dan pada keadaan sudut genting ini, sudut biasan dia ngam-ngam ataupun tepat pada 90 darjah. This is because inilah sudut genting ataupun C. Sekarang kan, dia sudah kasih tahu N is 1.5. Dia mau kita carikan sudut genting dia. So, 1.5 kita ganti di sini sama dengan 1 per sin C. So, sin C equal to 1 bagi dengan 1.5. Kita kena carikan C, yaitu sudut dia. Gunakan shift sin 1 over 1.5.
shift sin kurungan 1 bahagi 1.5. Jadi jawapan dia merupakan 41.81 darjah. Okey, ini cara dia lah. Untuk number 2 pula. Raja di bawah menunjukkan satu sinaran cahaya P ditujukan kepada blok kaca. Sudut genting kaca ialah 42. Ke arah manakah cahaya bergerak daripada titik Q? Tengok ini merupakan garis normal. This is normal line. Kemudian kita tengok sudut 7 adalah 42. Okey. Ngam-ngam sudut genting. Tadi sudah cakapkan, apa yang special dalam sudut genting? Dia akan membentuk satu line betul-betul 90 darjah daripada normal. So, this is we call sudut genting lah. Jawapan dia sudah tentu is C. Okay. Baiklah, teruskan . Kita tengok latihan biasa. Raja di bawah menunjukkan lintasan sinar cahaya yang tidak lengkap memasuki suatu prisma kaca. Indeks prisma kaca ialah 1.47. Sekarang kan? Okay, dia mau hidungkan sudut genting prisma kaca tersebut. Jadi kan, dia sudah tahu indeks dia is 1.47. Jadi kita boleh ganti dalam N is 1.47 is equal to 1 over sin C. Kita teruskan. Sin C equal to 1 bahagi dengan 1.47. Jadi C sama dengan shift sin 1 over 1.47. Kita tekankan kalkulator. Dan jawapan dia merupakan 42.86 darjah. Okay. P. Pada raja di atas, lengkapkan rintasan sinar cahaya pada titik O. Sebabkan sudut genting dia merupakan 42.86 degree. Dan sudut ini sudah lebih kan? Lebih daripada sudut genting. Jadi kalau kan apa yang fakta fizik yang kita tahu, kalau lebih daripada sudut genting, kita tahu kan, kalau lebih daripada sudut genting, pantulan dalam penuh berlaku. Pantulan dalam penuh berlaku. In English is total internal reflection. Total reflection occurs. Maksudnya kan, kalau dia lebih sudut genting, akan berlakunya total internal reflection. Jadi jawapan dia pun menjadi 45 sini pun akan menjadi 45 di sini. Jadi kan total internal reflection maksudnya sudut 7 sama dengan sudut pantulan lah. Teruskan. Berdasarkan jawapan di P, namakan fenomena itulah total internal reflection ataupun pantulan dalam penuh lah. Number 2. Intan mempunyai indeks biasan N sama dengan 2.4. Berkali-kali sudah kita buat soalan ini. Carikan sudut genting bagi intan. Jadi senang saja, ganti dengan 2.4 di sini. Equal to 1 over sin C. 1 over sin C. So, sin C equal to 1 bagi dengan 2.4. Baiklah. C equal to sin negatif 1 over 2.4. Kita akan tekan calculator. Shift sin 1 bagi dengan 2.4. So the answer is 24.62 degree. Inilah indeks biasan pada intan yaitu diamond. Number 3 .
Number 3. Neraca di bawah menunjukkan laluan sinar cahaya pada satu bongkak kaca kan. Okey, kelas slab. Apakah indeks biasan bagi kaca tersebut? Kita tengok betul-betul lah. Ini ngam-ngam kan kalau kita lukis suatu garisan di sini. Okey, kita lukis satu garis di sini. Ini merupakan garis normal. Garis normal. Sekarang kan 50 degree di sini, kemudian dia biaskan di sini. Kalau ikut matematik yang pernah kita belajar semasa PT3 kan, apa yang berlaku? Sudut ini 55, ini pun berlaku sudut selang-seling ataupun alternative angle 55. So, ngam-ngam 55 itu dia berlakunya sudut genting. Ini this is genting ataupun critical angle. Critical angle di sinilah. So, what is the? Apakah indeks biasa? Kita ganti N sama dengan 1 bahagi dengan sin 55. Kita gunakan formula dan tekan kalkulator 1 bahagi dengan sin 55. Jawapan is 1.22. Ingatlah, indeks biasan tiada unit. Jadi dia hanya tulis macam ini saja. Baiklah, inilah yang cikgu pernah ajarkan 2 minggu yang lepas. Tapi kan saya risau juga kita masih kurang mahir dalam pengiraan. Jadi kan sudah kita clear lah untuk ini kan pengiraan yang penting dalam bab ini. Baiklah, untuk yang last week, sekarang kan kita teruskan. Last week kan kita belajar kanta. Kanta ini ada 2 bahagian yang melibatkan pengiraan. Yang pertama merupakan pembesaran linear magnification, yaitu kan daripada kanta itu kan kita tahu kan example here, kanta yang biasa kalau kan contohnya kanta yang kita simpan ini F, ini 2F. Okey, ini F, ini 2F. Kalau kita objek itu kalau kan selalunya dia di antara F 2F F 2F kan. Kalau dia ngam-ngam kan berada di 2F, image akan di 2F. Kalau dia contohnya berada di antara F dengan 2F ini kan. Special case is for this lah. Dia di antara F dengan 2F. Okey, apa yang perlu kita buat untuk lukiskan dia? Masih ingatkah? Kita try kan. Cara dia, kita lukis satu garis. Tali sini pergi lens. Okey, kemudian tali lens itu kita lukis sesuatu di F. Okey, kemudian tali pada sini melalui pusat dan tengok macam mana pertindihan antara garis yang pertama tadi dengan garis yang kedua. Pertindihan tersebut akan menjadi image. This is the image. Baiklah, kalau kamu tengokkan keseluruhan proses dia, ada sesuatu yang kita mesti mau tahu. Yang first, ini adalah jarak di antara objek dengan kanta. This is jarak objek. Kemudian ini pula V, jarak image. Ini kita kena tahulah. This is objek dengan jarak image. Kalau untuk mencarikan linear pembesaran, dia ada 2 cara. Cara yang pertama, kita boleh gunakan jarak image bahagi dengan jarak objek. Okay, this is the first one. Ataupun kita boleh gunakan tinggi image bahagi dengan tinggi objek. Ini adalah tinggi objek. Is H0, tinggi objek lah.
Ini adalah tinggi image. Okey, dua cara kita boleh gunakan lah. So, tengok soalan ni ya. Raja di sebelah menunjukkan kedudukan image I bagi objek O yang terhasil di kanta cembung. Ketinggian objek H0 ialah 6 cm. Jadi this is 6 cm. Berapakah tinggi image? This one dia mau cari. Ini H1. So, apakah yang maklumat yang penting kita boleh perolehi daripada gambar raja ini? Satu ialah kan kita punya tinggi objek adalah 6 cm. Bolehkah kita cari objek, jarak objek itu dari kanta, iaitu U. U boleh kan? Sebab keseluruhan dari sini pergi sini 100. Kita mau cari U ini merupakan 100 tolak dengan 70 cm menjadi 30 cm. Kita pun ada V, yaitu jarak image daripada kanta. This is 70 cm. Baiklah. Cara kita untuk teruskan, kita boleh hubungkan antara dua formula ini, yaitu H1 over H0 sama dengan V bahagi dengan U. Di mana H0 sudah ada 6 cm, dia mau kita carikan tinggi image bagi 6 cm akan sama dengan 70 cm bagi dengan 30 cm. Kita teruskan di sini. H1 yaitu tinggi image akan sama dengan 70 bagi dengan 30 talab dengan 6. Ini cara dia. Kita gunakan 70 bagi dengan 30 talab dengan 6. So, the answer is 14 cm. Baiklah, ini salah satu cara yang kita boleh gunakan untuk mengirakan antara jarak objek, jarak image, tinggi objek dan tinggi image. Baiklah. Untuk yang last week kan, ini belum sempat saya ajar lah. Sekarang saya teruskan lah. Formula yang boleh dikatakan formula yang paling susah dalam chapter ini merupakan formula ini. 1 over F sama dengan 1 over U campur dengan 1 over V. Baiklah. Ada dua keadaan, yaitu kan kalau dalam kanta cembung dia lain, kalau dalam kanta cekung dia pun lain. Ada dua keadaan lah, dan kita mesti mau belajar kedua-dua keadaan tersebut lah. Tengok Jadi kan sebelum kita teruskan soalan itu, kita tengok panjang fokus. Kalau dalam kanta cembung kan, panjang fokus dia kita gunakan nilai positif. Dia mesti menyatakan nilai panjang fokus dalam soalan. Tapi kan, kalau kita dapati, ia merupakan kanta cembung. Ia merupakan kanta cembung. Dan panjang fokus itu, kita mesti mau mempositifkan dia. Baiklah. Kalau dia merupakan soalan yang berkaitan dengan kanta cembung, walaupun dia memberikan kita sesuatu panjang fokus, contohnya panjang fokus adalah 5 cm, kita masih mau menukarkan 5 cm itu menjadi negatif 5 cm. Sesuatu yang saya ingin jelaskan di sini kan, sebaik-baiknya soalan yang berkaitan dengan F, U, V ini kan, kalau boleh lah kan, masih bolehlah kita masih boleh ganti dalam cm juga lah. Tapi kan kalau kita ingin lebih selamat untuk soalan ini, kita boleh ganti dalam meter pun okey juga. Dalam case ini dia masih guna cm lah. Baiklah, kelas, kita tengok soalan pertama dengan soalan kedua. Kita trykan dua-dua soalan ini, bolehkah? Kita trykan dua soalan ini sebelum saya ajarlah. Kita ambil satu keping kertas ataupun di modul kamu try dulu. Cikgu berikan masa 10 minit lah. Baik kan?
For the first okay, sebabkan dia katakan objek ini 8 cm ni masih belum digunakan lagi ya. Dia diletakkan pada 20 cm dari kanta cekung. Okay, maksudnya jarak objek ialah 20 cm. Panjang fokus 10 cm. Sebab dia mention sudah cekung kan. Cekung maksudnya tadi sudah saya cakapkan. Cekung kita mesti mau simpan negatif. Dia punya cara lah, dia punya konsep lah. Okay, kita gantikan 1/f sama dengan 1/u campur dengan 1/v. Sekarang dia mau cari v kan, jarak image. So, diganti dengan 1 negatif 10 sama dengan 1, ini diganti dengan 20 campur dengan 1/v. Baiklah. 1/v ini akan menjadi 1 negatif 10 tolak dengan 1/20. Jadi kita mesti mau samakan penyebut taraf 2. So, 1/v become 2/20 minus 1/20. 1/v akan sama dengan negatif 3/20. V akan menjadi 20/3. So, the answer is negative 6.7 cm. Okey, yang pertama sudah dapatlah. Yang kedua, okey kah? Kalau yang tidak okey, salinkan dulu. Okay, number 2. Size image. Size image. Untuk size image ini kita tahu kan, formula ini sudah kita biasa sudahlah, yaitu kita hubungkan size image dengan size objek ataupun tinggi image bagi dengan tinggi objek sama dengan jarak image, yaitu 6.7 bahagi dengan 8, bahagi dengan 20 cm kan. Sebab dikatakan jarakan objek itu adalah 20 cm. So, kita gantikan ini dengan 8 cm jarak tinggi dia. Akan menjadi 6.7 bagi dengan 20 talab dengan 8. So, the answer is, seperti yang dinyatakan tadi, the answer is 2.68 cm. Sir, yang 6.7 tu tak payah letak negatif. Sebab kan kamu letak negatif itu sama juga jawapan, tapi kan tinggi kan tidak akan jadi negatif. Tinggi tidak akan jadi. Yang negatif itu kan saya ingin jelaskan di sini. Negatif ini bukan maksud dia kurang. Dia berada di macam ni Pak, dia katakan kan dalam kanta ini, kalau dia kanta cekung kan. Oke, objek di sini yang penting dia punya image. Objek di sini, this is positif. Tapi kalau image di sini, image dia adalah positif. Cengkung tidak akan di sini. Cengkung akan di sini. Kalau objek masih di kiri, dia akan jadi negatif lah. Kalau untuk cempung pula, objek di kiri, dia macam biasa, positif.
image mesti di kanan, lalu positif. Kalau image di kiri, dikirakan positif. Negatif ini bermaksud image di kiri. Oke ya? Boleh ya? Jarak dia masih oke, tapi negatif itu maksudnya image di sebelah kiri. Oke ya, kita try number 2. Jawapan untuk number 2. Ya, baiklah. Kalau boleh, kita ingatlah, mesti ingatkan ini. Untuk panjang fokus, untuk jempung dia adalah positif. Dan image dia selalunya kalau di sebelah kanan, dia adalah positif. Kita mesti mengingatkan cara ini. Baiklah. Saya keluarkan slide ini dulu. Saya menghabiskan bahagian kanta. Ada lagi 2 bahagian yang saya belum habis. Kemudian saya sharekan yang lain. Oke. Kita tengok yang akhir sekali. Optical instrument. Jadi kan, sekarang kan dalam kehidupan seharian kita kan, optical instrument ini memang penting lah. Terutamanya kita belajar sains, macam belajar yang aliran sains, kita mesti mau tahu ada 2 instrumen yang menggunakan kanta. Satu instrumen yang biasa ialah teleskop dan satu ialah mikroskop. Baiklah, kita tengok teleskop dulu lah. Teleskop ini kita tahu kan merupakan satu alat optik yang digunakan untuk memerhatikan keadaan bintang-bintang di angkasa lepas kan. Tapi kita fikirkan macam mana kan itu teleskop. Ini teleskop biasa sahaja, bukan teleskop yang sangat hebat lah. Kalau teleskop yang sangat hebat kan dia bukan sahaja inilah. Dia ada chip, ada komputer, ada digital, bahan-bahan digital dan sebagainya lah. Tapi kalau teleskop yang biasa, dia masih guna ini. Kalau ini kan, kalau kita mau beli di teleskop di Sabah, dulu kan saya ada pernah nampakkan ada satu kedai dipanggil Quantum. Quantum itu kan berada di center point. Dia ada jual itu teleskop. Lingkungan dia RM800 sehingga RM2,000 lah untuk teleskop ini. Tapi kan teleskop ini semata-mata hanya untuk shock sendiri saja. Maksud dia kan dia bukan boleh detect macam permukaan bulan dengan details. Dia hanya boleh besarkan sikit, boleh besarkan banyak lah. Mereka cakapkan itu shopkeeper cakap boleh besarkan kamu nampak sikit-sikit macam lubang-lubang pada bulan dan juga mungkin boleh nampak sedikit ais pada bulan itu saja. Jadi tidak boleh nampak detail sangatlah. Jadi kan macam mana teleskop ini berfungsi ya? Tengok ada teleskop ini berfungsi dengan ada 2 lens. Okey, saya secara ringkas saya katakan dia ada 2 lens. First lens kita panggil objective lens ataupun kanta objek lah. Second lens is eyepiece lens, is kanta mata. Ini maksudnya mata di sini. Ini macam kita mau tengok bulan kan. Inilah dia berhadapan dengan objek. Ini berhadapan dengan mata. Sekarang kan ada 2 lens di sini. Lens yang pertama dia merupakan kuasa yang rendah. Kalau kuasa yang rendah, apa yang spesial untuk kuasa rendah? Kuasa rendah untuk kanta cempung. Okay, this is kanta cempung. Kuasa rendah dia menyebabkan dia punya panjang fokus panjang. Panjang fokus panjang. Sebabkan
tugas kanta cembung untuk menfokuskan sesuatu objek di suatu tempat. Jadi kuasa dia rendah mengatakan bahawa semakin jauh dia fokuslah. Kuasa tinggi semakin dekat dia fokus. Kalau kuasa rendah, panjang fokus memang panjang. Panjang fokus bertambah. So, untuk kanta objek ini, dia memerhatikan sesuatu planet, contohnya bulan, daripada jauh. Okay, dia mefokuskan pada titik panjang fokus yang pertama. Okay, so kita tahu kan, kita sudah belajari cara untuk lukiskan gambar macam sinaran untuk yang kanta cembung kan. Tengok ini contoh dia. Kalau dia dari jauh kan, semestinya objek itu akan terfokus di panjang fokus itu. Okay, mesti difokus di panjang fokus, tapi syarat dia mesti dari jauh ataupun is infinity infinity. Jadi kan kalau bintang ataupun planet yang terletak di angkasa lepas ini memang dari infinity sebab sangat jauh. So, dia mefokuskan, contohnya dia fokuskan bulan ini kan di titik panjang fokus dia. Sini ada bulan juga sekarang. Bulan kecil lah kan, bukan bulan besar. Okay, contohnya this is bulan yang terdapat pada langit, yaitu bulan ini. Dia fokus pada sini sudah. Okay, sorry ya. Pemfokusan dia bukan macam ini. Pemfokusan dia terbalik dia terbalik sebab kan kanta cembung itu dia akan menyebabkan image itu terbalik. Kemudian second pula merupakan kanta eyepiece, kanta mata, dia kuasa tinggi. Tadi saya sudah jelaskan kan, kalau kuasa tinggi maksud dia panjang fokus akan kurang. Jadi dia gunakan panjang fokus yang kurang, ada kegunaan dia, yaitu supaya teleskop ini tidak terlalu panjang lah. Sebab terlalu panjang itu berat dan juga senang pecah kan. Jadi dia sengaja mau kurangkan panjang fokus ini, yaitu gunakan kuasa yang lebih tinggi. Oke, jadi kuasa yang lebih tinggi ini dia gunakan cara kalau objek itu berada di titik fokus dia akan menyebabkan final image at infinity. Maksudnya kan, dia boleh memerhatikan bulan sampai ke tempat yang jauh juga. Dia boleh memerhatikan bulan di sini dengan membesarkan bulan tersebut Sorry ya. Dia boleh membesarkan bulan tersebut sehingga sangat besar yang tidak boleh dijangkarkan sehingga bulan itu jangan menjadi sangat besar sebab dia telah difokuskan oleh kanta yang kedua. Boleh ya? Jadi kan kita rujuk balik, kalau kan dalam satu kanta cembung ngam-ngam ada sesuatu objek di panjang fokus. So, dia berada di infinity. Dan dibesarkan banyak. So, kita gunakan cara ini, kita boleh observe keadaan di bulan Oke, tengok apa yang special di teleskop ini? Jarak di antara dua lens merupakan hasil tambah panjang fokus dua kanta. Oke, so itu saja yang kita perlu tahu Dia sama dengan panjang fokus dua kanta. Dan objek yang dihasilkan adalah berada di infinity dan maya.
Jadi objek itu masih bukan objek nyata lah, masih objek maya. Baiklah. Yang kedua merupakan mikroskop. Sama juga mikroskop. Okey, masing-masing dia gunakan dua juga, iaitu kanda objek gunakan kuasa tinggi. Dia terbalikkanlah. Eyepiece ini dia gunakan kuasa rendah. Kalau kuasa tinggi, apa itu kuasa tinggi? Panjang fokus adalah kurang, maksudnya dia dekatlah. Yang kuasa rendah ni panjang fokus dia bertambah. Baiklah. Tengok macam mana dia berfungsi. Yang pertama sekali, dia gunakan kanda ini untuk membesarkan objek. Contohnya, kita tengok satu mikroorganisma di sini. Kanda yang pertama, dia membesarkan objek itu, iaitu kuman itu, sehingga sesuatu objek image yang besar. Image yang besar sikit lah, bukan besar sangat. Jadi kan, kita tahu kan, kita punya kanda, kita punya mikroskop kan, ada yang besar 4 kali, ada yang besar 10 kali, dengan besar 40 kali kan. Memang bergantung pada lens ini saja. Sekarang kan, contohnya, kita memilih untuk yang 4 kali lah. Let's say lah 4 kali kan. Objek ini, kuman ini telah dibesarkan sebanyak 4 kali sudah. Baiklah. Okey, dia punya adjustment supaya image ini kan berada di panjang fokus kanda ini. Okey, berada di sebelah sikit panjang fokus ini, tidak sampai 2f lah. Maksudnya, kalau kan sesuatu yang terletak di antara cara dia kan, kalau sesuatu yang terletak di antara f dengan 2f kan, untuk case ini, f dengan 2f ini, objek itu adalah real, invert, dan magnify. Maksudnya, objek itu akan dibesarkan. Jadi, tujuan yang untuk mikroskop kan, dia, first time, dia sudah besar sebanyak 4 kali kan. 4 kali. Kemudian, dia gunakan lens ini, dia contohnya kan, lens ini merupakan boleh besar sebanyak 10 kali. Jadi, lens yang kedua ni menggunakan image di sini sebagai objek dan dibesarkan kali kedua sehingga 10 kali daripada ini. 10 kali daripada ini. Jadi, jumlah yang dibesarkan merupakan 4 kali talab dengan 10 kali menjadi 40 kali lah. Jadi, kuman ini telah dibesarkan sebanyak 40 kali untuk diperhatikan. Okey. Kalau kita gunakan lens yang 40 kali ini, dia besar, first object akan dibesarkan 40 kali dan second 10 kali. Jadi, 40 talab dengan 10, kuman itu boleh dibesarkan sebanyak 400 kali lah. Inilah operasi yang melibatkan mikroskop cahaya lah. Tidak seperti mikroskop elektroskop. Mikroskop elektron yang digunakan di magma besar itu, dia gunakan bersama juga guna komputer chip, guna sinaran yang special. Tapi kalau yang kita gunakan di magma ini kan, mikroskop biasa ini, dia hanya melibatkan dua lens yang seperti yang dinyatakan tadi lah. Tidak seperti yang untuk teleskop, panjang teleskop itu merupakan panjang titik fokus untuk dua lens ini kan. Tapi kita perhatikan bahawa panjang mikroskop ini adalah kurang, adalah lebih daripada panjang dua fokus ini. Tadi sama dengan ini adalah lebih. Kalau kurang daripada ini, no image be seen lah. Ingatlah, dia boleh besarkan
2 kali lah. Kalau teleskop 2 kali pun infinity. Daripada infinity kita fokus di titik. Kemudian gunakan titik itu fokus balik kepada infinity. Kalau mikroskop gunakan objek itu kita besarkan 1 kali. Kemudian gunakan yang dibesarkan 1 kali itu untuk pembesaran yang kedua kali supaya dia lebih besar lah, dan lebih banyak details yang boleh kita tengok. So, inilah sedikit tentang kanda dan juga soalan-soalan yang melibatkan pengiraan untuk fizik lah. So, next week kita akan belajar bahagian yang terakhir dalam chapter 5 ini, yaitu cermin sata. Sama juga cermin sata, ada cermin sata biasa, ada cermin sata jempung, ada cermin sata cekung. Untuk cermin sata ini, dia lebih kurang dengan kanda juga. Yang penting, mesti kita tahu macam mana lukis. So, for the next week, kita akan belajar cermin sata, cara lukisan dia, dan juga kalau sempat, kita bincang sedikit soalan tentang cermin sata inilah. Okey, baiklah. Saya keluar slide dulu